Bukhuk nang mohaike nini noko ba nini nukhungo tangi mohaike kok thumnai kok tuma thumnai mohai media rokno tangi noko kasarnani nangkha. Jong mela nai phaiha oro Durga puja nai phaiha lamao bathau ha asuke ching tribe ro potongo mangnoi kla bang bai chole pai no thangning tongkha jongbo no phaini hingke kla khoroktham phaikha boro waisa ro an chongno ka sokha hingke aini dol bu chongwui khai thangkha ang ano maya thangha aro ano rontina ha boro ano rontina ye tang sauro tang sapai ha pa no sud posko ni hihar po sud ke masko yakho awai saro ke khoroktham botu sojol joggo bang khoroktham ano akhe tang saha asuke ma tere mahake phaiye to seha asuka ang khai thangkha ajang tola bai parke tola bai thangye ang roko khlai paikhe baro ichi ano romphai piha to se romphaiye asuka popo tang saphinangkha angno chi ya urono sono ya topo bai ha ya usoi po khru ha asuke ya usoi ro bai pai no kutai ro no pa bang no chi kho pai ha asuke juta ro busko ha thapra bu jai ke unko sepung ye thapra ro bure ha bang waisa ro bang khoroktham asuke khai thang ha borok tere ron yan tha Haike nono mohai khaimani o jugu sojol buttu obokhe o chlarok tamojat borokni tamo title ba borok tamojat tongmani o sojol buttu jugu borok tipra sada na tamong bo mahai tipra sabo songni borok da kwansaro waisa borok tangi nono mohai buprek saprek mohai ke borok nono khainani nangkha borok ke biangni phaimani norok ke biangni phaimani jongkhe omorpu mela naye phaiha borok ke lain yo chompai tongmo bang bai kho ha asuke jono kadule rom ha haike norokni logeo chala khorokni tongu tipra sarok ni samani nini khukti ni kokmani o tipra sarok ke biang khari thangka afuru norokni loge ndo tong borok ke thangpai kha omorpu jila bai omorpur ba khak thangui paikha norok ke kami o phaikha borok kono thangni hiye omorpu dingke thangni hiye chole tongha ingke bini dol masa tongo obo chilani ingke bungke bagyo kamaya kho ingke bung chole thang bung thangha ingke waisa ro bu phaikha ingke bin bike ingke ba bung chole ye waisa ro bu phaike bung pun se thaha bung saha asuke tere mahano ke mainang yan tha bo haike nono je mohai ke khainai borok ke o sojol buttu juguni kami ke bojaga omorpurunda gobindo tilani borok tam khai kono sorkari chakri bakri mohai rok khada khai haike asuk khoro borok ke norongni kami utang di phaikana tam khai pai borok arok nong phaini arak nang phaimi arok nong phayo rochi iwoke arak nang phaimani pore o borok nogo kifil puro norok no malai norokni sakao ottachar khaika haike nang tabuk mohai nono kam setra khainai ba nini sakao mungsasuk khaina nainai rok tamo khainani muchung nini bisingtui ba nini bakhani muchung marok
tam khaina muchung sajarok tam sajarnan muchung nono mohai khaine rono tam sajarnan muchung nung mohai police ni along rogo ba jail ni along rogo mohai ke borok no danani muchung madu muchung along rogo danani muchung haike nang tabu nini bisingtui mohai khaijakmani ba nono octachar khaijakmani nini borok ni bisingtui haike nang tabu tiprajwk lukurok ni bisingtile tam kokachadani muchung chuba churok